Karbi Anglong pipi pini berita arju poni Angtong tikathar lapen arisang hotum chilang petpen chisong bom wang bom si so chengthen ta constituency ke parlo rongmong we hawaran humri pondo thang ni phai sir ke bani angtong tikathar lapen arisang hotum chilang petpen do or die long walk to justice bu chisong bom wang bom si so chengthen ta constituency ke parlo rongmong we hawaralongan humri pondo tangti angtong tikathara hinpen alang litum ka chisong putha klar dakpen than pachini pon alam thile arju ponsina rongmong we penchona sing tiso Karbi Anglong news anpar ke munthirep ta choklo moniso ni su phan ni likisung ar baging tumang tung tema moniso ni su phan bangkeng pa ber bing tumang tung tema munthirai ta choklo jongsi bing tung dele putang te ka che song long si tum che to pet nang po jongsi bangkeng pa ber bing tung putang la ke dokle ta choklo methang pran chara ba choklo lagi kita non ili tum non sono bangkeng pa ber dong tung te la si che song dutlo te monon phit jade che man sita ning che oi thai via thema che song lo kente ar jabdun lo ki un an ge klem lo la hello tang ta ke jit si sir nale phan isi arju pon thula bang sob ta klar dak penang le thani kan jenon penang an social media long ta me klang pon lo nang le tuma phan jitu nongno ke jo ason thak thak lo je nang le tum center committee mate cc penching vice sir se pin ma nang le tum bang so project ke deng po bu thak lo aputak penang an social media long che thang pon bang solam klar dak pen thani gi la ching vai sar se so lam ma puthak bangala ke song ar lo lam lo pa pen la ke song ar lo si dopo sita nili puji fu bangke rara tum bangke jasemet la le ke matha naing kali la ke hala ka ching vai ve la ke song ar lo lam lo mati la ke song ar lo si chingki pon bom po che than pon bom po la ke kaprek lo sita jasemet rat ke matha naing bangke la so ke mang ka pachun ji phan ko son lo la so ke mang pachun nangi pulo tang te jasemet pini rat do an ke la ang hoi along kang ni tu ar pu ki do tu council kachari tu masa arjunang po athema kang thanji ta nili te kali pherangki tumda kali la pen mani hamphang song ke klema tumda kali pine lochari song ke klem tumda kali la ke council kachari ang hoilong rara tum kacho toidun abang phu abang phi tum si thandi kente la si hala dak si pini pherangki tumta hamphang song long songja tumanta dak si tong prong ning kuman tu lo kang than po ke che ke paro kamen la si tong prong ning la se kenang sot lo si tuning rilo pini Karbi Anglong ar lo radet ke doan jutang song poli punon lo chalia song poli punon lapen la mera song poli punon dharmo song poli punon song kon ma ke doan Karbi Anglong autonomous council phan pu hainang po arju hainang po isu a farman pini ka phere lo purotang ten parke ningkan suri tum ke virdat wa bedat pura jut kok po pini ka phere joine la si phere re pin ben itum arju flut na lapen itum pressure pi hainang po toy hainang po la hello thank you sir Lokhimon Ashram Risoi Jangatum Guru Chingduda Lasonsi Lakhain ko retro Dwarbagori constituency ke parlo Lakhahini Dolamara Lokhimon Ashram Bapuram Tokbiero Risoi Jangpen Pini Guru Chingduda Bangso Jaimek Kedeng Laki Pini Chok Lapukalilu Pininga Ningkan ke Pandulu Lapen ke Pini Risoi Jangpen Guru Chingduga Hot Guru Sir Lokhimon Arna Maphan Hirjumi Johangdam ki Pini Karbi Anglong Risoi Jangatum Lokachali Hot Kimesenji Aphan Lapen Bharadang Kangan Akheti Nakhanta Arnam Hirjumi Thang Pilu Risoi Jang Akai Kimesen Aphan Lapen ki Karbi Anglong Adang Kidoana Phanta Arnam Hirjumi Thang Pilu Lasonsi Soluk Suda Kavidya Jiaphan Lapen ki Kisung pen kijok jiaphan ningkani siang bong chuklem chudam kimisen jiaphan si guru chingdukdam lapen lason thathaksi aningkan wangta dolamara Lokhimon Ashram Bapurang Tokbiaro Risoi Jangpen Guru Chingdukdam bom jipasi mai phupen lamthi pachini po tangte perangke thinglo kaning jelam arjusina dolamara pen dorsing tongbi Karbi Anglong news Maparam chokbi arong risoi yang amai phu pensame tumhan man ni tum kato kawe dak risoi yang hoi pensame na tumhan rangke tumhan kartom pejero kartom kasi pini lili tum labangso
asayang dek mate la sojai make deng pon bangke ni tum non penenga singkan chot pugalilo la bangke ni tum penenga singkanan bangke ningkan same ningkan kep ke choklo tase pini la bangso kurucing dukpu la so sayang deng pon bangke ni tum bangke pini la dak ni tum arong along dak arisoi jang tum ki claim ke dam la pen eok pran ke mesen la pen lo ke charlie ko son se ke paprang nun thek jima la so ahir jume ke chohang arani lo la se je semet ke nitum ada porphai baji trok pen si nitum cheng lo baji trok pen nitum dak doan along cheman lo la son dak thak si nitum kuru along an pale lo dak kuru long an pen puthot chewang pusi nitum dak tangthir me thek na me pipon lo kangthir me thek pidet pen nitum ingkung thom pen nitum archo pon lo archo bondet pen puthot nitum dong jem adowan se tame nitum hadak kur jem adowan se tame nitum kadok ave dak pini ke chetong riso yang an pen jeng to jeng ni pen hadak an nitum hirjume choham lo hadak pen det puthot nitum ako sokphe anglong hadak se tame nitum hadak an se tame pale lo hadak pen puthot sonak thak se nitum langkhang pi pu hadak hadak se tame nitum pale lo sonak thak se non por bank ke nitum ke chok lo non por bank ke nitum la nitum asayang deng ke chok lo la se non bank ke nitum kadok ave pini dak ke chitong ari soi jang ana bank ke non bank ke choran chuprui po la halo la pen nili jesemet Karbi Anglong arat atum han ki pudun kang tung bank ke lalo ye itum Karbi dum setame ki paprang non ji ke messenger phan un an ke itum chethan chimum ponang ji itum jongsi chethan chimum pon pe polote bang akaprek akhai tung ke itum han ithan imum nun delo asi itum angri bang ke akenang sot apen ke chethan ke chimum pen halo itum isivet sitame itum iklai vet sitame itum kido kithekji lasi ke charlie along sitame komane jongsi katora do kok polote itum riso yang angbong sitame isi cherap chito pensi itum halaso abang phu bang phi han sitame itum rap do nang po ke charlie ang deng jongsi mesen polote itum chito do nang po son thak thak si itum kadok ka vis tambe la son si klempo nangji la halo lilihin pen Karbi Anglong arat nom han than pachini dun ki la halo pardon Dhonsuri Reserve Forest ke paro Mogola disa along Kanghua thingpi lapen ahem konglong ingnam rai komasai khia tumpen puthot kine pontlo asamang kang pi along ri along killership along ri pulote Karbi Anglong henlo pule jongdam ta hinoni bon tanona por thengpi kanghua tum kilit pika jok Karbi Anglong thengpi ke rang rang asonsi nangman bomlo la sonsi thang ni phai ner ke bari adap the ang prin prili por bhai pho malom Dhonsuri Reserve Forest ke paro dipu pen ke hello kilometers phokep trokep an bagduji Mogola disa po adimalong ihum theng pikar thangtang ahem konglong nepononglo birta kelong duna tengki thengpi kang huatum dupu joy pen birta longsi ACF bibison tokbi Forester 1 Philip Teron lopen ingnam rai komasai khi anparta armsatum cherap chitu dunsi thang ni phai troxi ajo por pen kirika kurkasai ding ponsi puthot thang ni phai nerkep adap theang prunprili por bhai pho malong kang ho thengpi kar thangtang ahem konglong ingnam rai komasai khiatum chipari ding ponlo kang hua thengpi kar thang I ahem konglong registration aphayawe mate number plate awe anparta kine ponlong athengpi hi thiador lake suriplikep anbak doji puta pherang ke thengno ACF bibison tokpi pen nang pachini du lasila puson thengpi kang hua tumaphan kine blongpu arjulongsi ke ongdung arara tumta aningkaro chipi anparta lapuson kemisena sai kachiklem pon along ki ongdong forest department along ki claim ke theki dingatum mate officer atum alangli ACF bibison tok biason chipaduk pon asonte Karbi Anglong thengpi thengprang mate clear se cherai komdun unji puta ningjepo halapu ACF bibison tok bi pen pherang ke thengno nang pachini duntu ke pini lapuson kang huwa tama phan kine ponlong laki alangli long central range protection range anparta armsatum chirap chitudun pen rita liponse kine ponlong lo lapen ke ripon bomlang nepon thu bomlang puta nang pachini du news text report Karbi Anglong news
Con là cái punya dhonsuri RFR lo la pena dim bang ke mula disa la ke punya tipu pen kilometer pocket rocket doji pas so sedep ta thek hai sani tum lan si dhori lo la pen ni tum joy pen information lo je thengpi agari la pusuli bongpu amasi la suat tengsi ke dam tang iru ya prang tamen nili tum humnia thengpi la pupen ne pon long lo lak hula bangke misi baila ma ajo pensi nili tum ne pon long s for hilang selo holata la pen ako patumi tamen nili tum ani kang sam baji ner cap along pensi nang bar lo dipu office pen nili tum protection law central range law arms home guard la pen do gawi tum office kaprek tum pen da tum coordinate si a team semar si patwe jopang thang tamen nili tum dhon surya jo nili tum kiri kuru claim lo nili tum kewang agom long lo mat chini den ma se alang tum gari bang tuwe dhon suri na nang chon chidelo amasi nili tum pedap baji pho apora lo adap nili tum lapu dhon surya riya ing nama jo nili tum nang lut lo kiri tar lip bom si wang bom sini tum mukla disalong garia a hor theklong lo adang a bot nili tum theklong lo lasu ateng sini tum ing thum pen pu arlo habira jo ke patu as for hill thengpi karthang tang bank proxy pa ka thengpi fresh kipia thengpia bank si karthang tang nilitum nep long lo lasi nilitum la so gari nep kon si ha office pon po office pon pensi nilitum forest manual arul ateng pensi nilitum sispo la pen hadak gari bangke confiscated kuripola bangke as par Dilai Press Club ing dengkini mahang ke thekarani ke pamanpon thang ni phaisir ke parni borjan constituency ke paro Dilai Press Club ing dengkini mahang ke thekarani ke pamanpon lasonsi labangso ing dengkini Dilai Press Club Foundation de katalon along mai phu bijoy rong pi lapen Secretary Monos Chakraborty atumpensi Foundation de ahim kedok alang li tumpensi ing than pondo lapen kedoan members atum chitudun pen aliralon pidun lapen Karbi pohopen archopon lason si kibangji langar ni sitami ki claim kidam ki mesian ji aphan ju mesian alam thi chithan chimu pon pen mesen pen mai pichun pon Karbi Langpi Island Ecotourism Park kijoi kelang adim kangpua jaimek kedengpon nijang Karbi Anglong kedo chithangklong Karbi Langpi aroi dikisir arong adung hetalong kedo Langpi aroi along amat Karbi Langpi Island Ecotourism Park kijoi kelang adim kangpupon lasonsi thang ni phai sir kepani kedam pinangana porani pen ramsing tokbi pen arisang hotum chilang ponsi chisik chidang det pen pini ingpupon lo lasonsi pini bang sukang pupon ajai mekalo alihia mana pengpen KAC Taxation Advisory Board Chairman Lipson Bay Lakhai si Duaram la constituency VDC Chairman Gojen Crow lapen kethikiding ronga sartheatum chetong dun renti pini labang so kang pupon ajai mekalo Karbi solang duara da phansitami labang so dimalo kijui kelang dam jiaphan chuning ripon pedo lasonsi kethikiding atum pensitami alang litum laposon kamatha pon pen kasalam pon ki isi ke me senang theklopusi hokpondo lasi Karbi Anglong along ki jui kelang adim dopik lasi lason matha pen adim ke pangthai pon chia phansitami kachuning ri pedopon wathat lang sopen hemari bongrong report Karbi Anglong news Ladak mane ilitung Karbi Langpi ecotourism lo ladak si park lo si dak bangke bakari suma korjang kelang peladak isi dak tourism spot isi selam lo la pendak ilitum bihekoi ilitum laso abang lempame pulung ilitum ladak kali doji athe non bangke Guwahati pendai tum dak
kilometer Harusira Cape 110 kilometers distance. Apen pu hojai pono nogo bunute bakai tadim lo. Apen laso area bangke isi laso tourism laso sport bang kibi bang alang teman curulo mane future ladak aro itu disoy jang tum penan abar sailong.